سلامونه، زه بشیر یم له افغان ټیپس څخه تاسو ته د هالندي ژبې ورځني اړین اصطلاحات او جملې له پښتو ژباړې سره وړاندې کوم. Dag. Hallo. Verleden tijd. Deel 3. Verleden tijd 3. تیره زمانه دریمه برخه. Telefoneren. Telefoneren. په ټلیفون خبرې کول. Ik heb getelefoneerd. Ik heb getelefoneerd. ما ټلیفون وکړ. Ik heb de hele tijd getelefoneerd. Ik heb de hele tijd getelefoneerd. ما ټول وخت ورته ټلیفون وکړ. یا ما ټول وخت ورسره خبرې کولې. Vragen. Vragen. پوښتنه کول. Ik heb gevraagd. Ik heb gevraagd. ما پوښتنه وکړه. Ik heb steeds gevraagd. Ik heb steeds gevraagd. زه لا هم پوښتنه کوم. Vertellen. Vertellen. ویل. Ik heb verteld. Ik heb verteld. ما ویلي دي. Ik heb het hele verhaal verteld. Ik heb het hele verhaal verteld. ما ټوله کیسه وکړه. Leren. Leren. زده کول. Ik heb geleerd. Ik heb geleerd. ما زده کړي. Ik heb de hele avond geleerd. Ik heb de hele avond geleerd. ما ټوله شپه زده کړه وکړه. Werken. Werken. کار کول. Ik heb gewerkt. Ik heb gewerkt. ما کار کړی دی. Ik heb de hele dag gewerkt. Ik heb de hele dag gewerkt. ما ټوله ورځ کار کړی دی. Eten. Eten. خوړل. Ik heb gegeten. Ik heb gegeten. ما خوړل دي. Ik heb het eten helemaal opgegeten. Ik heb het eten helemaal opgegeten. ما ټول خواړه خوړلي دي. راځئ دا جمله یو ځل بیا له سره واورو. تاسو ته هم وخت درکوو چې په هالندي ژبه جمله تکرار کړئ. ورپسې زه پښتو معنا درته وایم. Verleden tijd. Deel 3. Verleden tijd 3. تیره زمانه دریمه برخه. Telefoneren. Telefoneren. په ټلیفون خبرې کول. Ik heb getelefoneerd. Ik heb getelefoneerd. ما ټلیفون وکړ. Ik heb de hele tijd getelefoneerd. Ik heb de hele tijd getelefoneerd. ما ټول وخت ورته ټلیفون وکړ. یا ما ټول وخت ورسره خبرې کولې. Vragen. Vragen. پوښتنه کول. Ik heb gevraagd. Ik heb gevraagd. ما پوښتنه وکړه. Ik heb steeds gevraagd. Ik heb steeds gevraagd. زه لا هم پوښتنه کوم. Vertellen. Vertellen. ویل. Ik heb verteld. Ik heb verteld. ما ویلي دي. Ik heb het hele verhaal verteld. Ik heb het hele verhaal verteld. ما ټوله کیسه وکړه. Leren. Leren. زده کول. Ik heb geleerd. Ik heb geleerd. ما زده کړي. Ik heb de hele avond geleerd. Ik heb de hele avond geleerd. ما ټوله شپه زده کړه وکړه. Werken. Werken. کار کول. Ik heb gewerkt. Ik heb gewerkt. ما کار کړی دی. Ik heb de hele dag gewerkt. Ik heb de hele dag gewerkt. ما ټوله ورځ کار کړی دی. Eten. Eten. خوړل. Ik heb gegeten. Ik heb gegeten. ما خوړلي دي. Ik heb het eten helemaal opgegeten. Ik heb het eten helemaal opgegeten. ما ټول خواړه خوړلي دي. دا زموږ د نن ورځې درس. تر بیا د خدای په امان. Dag. Tot ziens.